Lawv teb tsis kub li na. Teb mas zoo no xwb, leej twg xyeej ces tuaj pab them. Lawv teb kub zoo no xwb yuav ua cas them lawv tau noj. Yog tab tom them teb heev tshaj, khaub mas ib pawg pawg txij nkaus neeg na. Ntsia hluas nkauj ua teb os, hluas nkauj mas nquag tshaj. Hnub no zoo sij zoo hawm zoo caij zoo nyoog na, nyaj vis las tuaj saib nyuj. Saib nyuj, saib nyuj zoo li no xwb. Ntawm no yog hav yam na, kuv cov yam nyob ntawm no. Cov yam ntawm no muaj 3 hec taj. No ntxeev qhov tos na, cov nyuj 15 hec taj na, cov nyuj no na.